Xa cov lus no rau Puv Tsheej hab paab txiv tub nam tub na. Hnub no pum Puv Tsheej koj tso ib cov video tas kuv has koj tus ntshaav es mob koj theev no na. Koj tus ntshaav twb tuaj sau cov tij nyaav has rau kuv has tas tib taub ya lawm neb ib puag ntxawm faj, ha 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 no rau kuv ne. Es koj tus ntshaav luaj li koj twb paub tuaj tsawm kuv ne. Meb ob nam txiv muaj peev xwm muab kuv tus Facebook tua tuag lawm. Yog tas meb qhib kuv tus Facebook rau kuv lauj no ces meb tsis sau kuv cov lug hab kuv rov thim kuv cov lug mog. Tiam sis neb muaj peev xwm muab kuv tus Facebook tua tuag kiag, meb tas meb tsis tau tua, tseem muab kuv coj mus da has tas kuv tuag lawm, tseem muab kuv tus Facebook coj lug da hlo tom meb lub qhov ntxa has tas tub tas xob thab thab kuv no. Facebook tuag tau mus cuag puj cuag yawg, meb cov ntawv ntawm koj na, kuv ua rau koj na. Yog meb tua kuv tus Facebook tib taub tag meb tsis tso rau kuv paub mas kuv lam tau lam ua kuv txhum tag, kuv tsis ntshai koj li Puv Tsheej. Meb muaj peev xwm muab kuv tus Facebook tua tuag, kuv nam kuv txiv tuaj hu tso rau kuv, meb haj tseem muab da hlo tom meb lub tib taub Facebook qhov ntxa tom koj, kuv tsis ntshai ne. Has tsis has koj kaaj ntshaav ntawm koj tuaj sau ntawv thaab kuv ua ntej, tuaj sau kuv txug plaub tsib kaab ntawv rau kuv los has. Sau sab tsis zoo tsim txom kuv ib tug puj tsawb puj ntsuag yaam kuv tsis tau ua txhum, sab tsis zoo tseem tua kuv tus Facebook hab. Sau zog rwv kuv txuj kev puj tso ntag, tso kiag rov lug rau meb roob li meb tsawm kuv txiv ib sib roob ntag. Kuv has rau koj kuv tsis ntshai koj na, koj xub ua rau kuv na, kuv tsis ntshai koj, koj yuav ua txwj ntuj ua ntag. Twv koj tiag, koj muaj peev xwm tua kuv tus Facebook taab neeg rau tom koj lub qhov tim qhov qau, kuv tsis ntshai meb li, ua tuaj ntag, muaj txuj vij yeem ua ntag. Koj yuav ua li caag rau kuv? Meb ntse ua tuaj, tsam no meb ua mob kuv lawm, meb ua tij txha lawm. Kuv tus Facebook na tsis txhum meb, kuv tsis txawj khwv nyiaj rau tod, kuv tej phooj ywg hu los sib cuag xwb meb muaj peev xwm muab tua pov tseg. Hnub no kuv tsis ntshai meb li tiag, twv meb tiag, koj tus ntshaav koj tus kaaj dliv ntawm koj tib tug pim luaj pim tshis xwb yeej muaj peev xwm tuaj sau ntawv tsawm kuv ua lwj ua lam caag kuv tsis coj has.